Chasalo duty khlai tongmani jorao malkhung yakna rwkmani wngma bai sago dukhu mankha khoroksa police officer no khobwi khorokba bororok. Patimung Chorilam Porimol Chomoni amchaio. Patimungni logi logino sago dukhu mannairokno twlangjakha puila Bisramganj Primary Sakham Nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB Sakham Nogo. রক্ত গেলে অসুবিধা আছে, বন্ধ অনেক, বন্ধ আগে। Asole patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha chasal phungo Chorilam Porimol Chomoni amchaio duty khlai tongmani jorao police ni malkhung yakna rwkmani wngma bai lahar patimungo kwlaimani. Patimungo sago dukhu mankha khorokba. Patimungni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Primary Health Center, aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB Sakham Nogo. Abai gana asalni patimungno twi kok sakha Primary Sakham Nokni saknainai. এই চরিলামের এখানে পুলিশের গাড়ি, ওরা কর্তব্যরত অবস্থায় আসছিলেন, তো ব্রেক ফেল হয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হয় এবং ওদের মধ্যে পাঁচ ছজন গুরুতর আহত অবস্থায় আমাদের হাসপাতালে আসে এবং আমরা ওদেরকে এখন ট্রিটমেন্ট, প্রাইমারি প্রাথমিক চিকিৎসা করার পর এখন আমরা জিবিতে রেফার করছি, কারণ প্রায় অনেকেরই CT scan, X ray এগুলো দরকার আছে। স্যার, ঘটনা কোন জায়গাতে ঘটেছে? চরিলাম। পরিমল চমুনি। স্যার, তাদেরকে উদ্ধার করে কোথায় নিয়ে এসছে? বিশ্রামগঞ্জ প্রাথমিক হাসপাতাল। এই পুলিশ নিয়ে এসছে উদ্ধার করে? হ্যাঁ। Yakni khaksa phaising hwnkhe asalni patimungno twi Chorilam Porimol Chomoni amchaio lukurokni bisingo nukjakha phlaka phla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.